大家好，我是阿勇。大家好，我米芳華啦。歡迎收看英台 Express。 Your one-stop shop for Taiwanese and English language exchange. 逐集我會揀一條英語的新聞，予阿華翻譯。 And I'll pick a Taiwanese news article for 阿勇 to translate into English. 啊，這集幾條啦？三條。閣三條，好來。第一條，凡勢因為最近地動有較密集， Possibly due to a recent increase in seismic activity, 已經恬靜17冬，龜山島出名的八景之一，龜島紅煙又閣冒出來囉。 After being dormant for 17 years, one of the eight wonders of Turtle Island, the Turtle Island sulfur smoke, is back in action. 第二條，台中鳳甲新菜兩台現做的雞卵糕全自動販賣機。 Two new fully automated cake baking vending machines have been installed in 鳳甲, 台中. 24點鐘免人顧。 The machines are unsupervised and open 24 hours. 你現落錢，伊現烘。 You pay and it bakes. 等4分半鐘就有燒乎乎的雞卵糕通食。 And 4.5 minutes later, you've got piping hot cake fresh off the griddle. 第三條，咱進前講的旅遊泡總算是欲來啊！ The long discussed travel bubbles are finally becoming a reality. 新曆4月初1起，台灣佮巴勞互相開放邊界。 From April 1st, Taiwan and Palau will open for travel. 予雙邊民眾來往，毋免檢疫，毋免隔開。 No testing or quarantine will be needed for travel in either direction. 旅行社報出來的團費比有肺炎進前加貴一倍。 Tour group prices are double what they were before the pandemic. 毋過民眾猶是相爭報名。 But the tours are nevertheless fully booked. 哦，有啦，咱進前英台 Express 有講著這个旅遊泡 travel bubble。對。嘿，啊，這个國家的名，你若照念伊的漢字，伊會變做帛琉。啊，其實你嘛用華語念看覓，台語念看覓，你攏聽起來攏無像伊的英語，或者是。我毋知𪜶在地人是按呢講，阮英語應該是愛念 Palau 按呢，抑是 Palau。嘿，啊，毋過你若用廣東話去念仝彼兩字漢字，你聽著的音就是巴老。哦，巴老嘿，對，嘿，按呢就是廣東話來的。對，就是廣東話來的，這無應該無啥物問題啦。咱進前就講過這个概念，就是地球上咱這粒地球超過100冬前就已經存在的國家，伊的名漢字名攏是廣東話。嗯，好來，今仔日的英語的新聞是對印度來的哦，啊，蓋古錐的一條吼。來聽看覓。 For 45 days, a village in Tamil Nadu went dark without streetlights. 印度達繆納魯這个州有一个莊頭，連續45工暗嗖嗖，攏無點路燈火。 Setting a new example for kindness. 共好心是啥意思？又閣採一个新的例。 Potakudi, a village with 120 houses, switched off all 35 of their streetlights. 號做波塔古里，這个莊頭有120間厝，決定欲共莊內35趴路燈火攏總禁起來。 To save the hatchlings of an Indian robin, which had built its nest on the main switchboard. 通好保護一隻印度雉雞鳥佇總開關遐做鏽生落來的鳥仔囝。 Karupu Raja, who switches the streetlights on daily, was the first to notice the nest. 卡魯普拉者負責逐工共電火摘開的，頭一个注意著鳥仔鏽。 He wrote on WhatsApp that switching off the lights was the only solution. 伊佇網路平台瓦接，寫講電火總禁是唯一的辦法。 So many bird species have become extinct. 遐濟種鳥仔已經斷種去啊！ And we should not let the Indian robin go the same way. 咱袂用得予印度雉雞鳥嘛行對彼條不歸路去。 After 45 days, the bird and its hatchlings left the nest, and the lights have been switched back on. 45工後，鳥仔規家大細攏平安出岫啊，電火才閣點著。欸，我這擺真正有發現著，就是若是有外來語的，大家較無慣勢講的名吼，像這是印度的名，啊嘛毋是英語，嘛毋是大家慣勢聽著的，啊台語有足濟音通景來，就是鬥這个外來語的名啦。嗯嗯，因為你若是干焦用華語的漢字，華語的發音本身就無親像台語遐爾仔豐富。無遐濟啦，對。嘿啊，親像紐約的彼个約，你用台語共念出來，連 New York 彼个 K 攏攏有翻譯著。 New York，New York，啊是這有啥物 Tamil Nadu，啊你講 Tamil Nadu Nadu，嘿，改下啦吼。嘿啊，你用華語的漢字，你無可能鬥甲遮爾仔細緻的。If you enjoyed watching this episode of 英台 Express，愛會記得揤讚、訂閱啊，閣會分享哦。And if you have any suggestions for news that you'd like to see us translate，毋免細膩，做你佇下跤留話共阮講。再會。 See you next time.